बैलाव मोथानाय सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि मुं गोथारबाय आं हायनाहाय अ लांमानि खरां पान्डाव खाफां याफारै हामजाक माते जिबाय याफारै बरम रवै अ पान्डाना नायबै तनाय जत्तन पान्डाव लाम सकजाव बेलाय बेलायके हामबाय काइतनि कक थाइरकन सालब्रुम ब्रुम मैतखलाय खोनामानि बागै तेबो खोनादि हाके नों काइतरनि खाकसांमा तंथकमा ते फलाव तोरमों माननाय जों तिनिखे खोनालायोनो समाय कसामनि लाम रमा बुजाबनि कक थाइरकन नों गाहाम के खोनादि हाके बाहाय के काइतर बनि बुसारकन फियक बरक यकनानि लामा मानिया ते लामा मासे मानलिया लामा थाकजाक आफ्रो सुब्राय काइतर आफ्रो न लामा मान रबुई बरक न फियगुई ब मान आबनो जों अर नोकलायनाय ते साइमान लायनाय बरक मानिया न काइतर मान बरक हाफार थाकजाक फ्रके काइतर हाफार कताल मान बरक नि बागै मुठु जाक फ्रके काइतर बन फियगुई रय मान आबनो जों अर मानलायनाय आबनि बागै खालगुई खोनादि हाके तेबो गाहाम के साइमाननाय काइतरनि ककथाय लामरवा बजाबनि बिसिंतै फाइलि खालगुई खोनालायनो
Kanai tongjabai nai khafang ni kiching rok takhubu khurok mathangni se subrai Jisu Kristo ni mung kathar bai norok jotono khafang phiogui bukha kufur bai o langmani khorang pandawo lamsuk jau poito khlayo norok jotono kaham krung no tongbai jau nai te hambai rojao norok o langmani khorang no pandana khnanani bagi nai phaibai jamani bagai kiching rok takhubu khurok tini ni simikhena chang samai kachamni yongmung kotor ni bijap no khanalai nai thango o bijab samai kasamni yaphangni bijab raisamung bijabni uldrobo abo bible chang suijak mano o bijab changno tamo phunugui re hingke kaisa dophani koktuma phunugui re dopha kaisa seleng ngui ma tongbai nai rokno kaitor kharyok mani kok o bijabo chang mano dopha kaisa no ha sakani o nokha tolani huplai sogui re nan bagai bubagrarok saktharmani phiaba borokni adofani surimano khanagui kaitor borokno khanangmani koktuma orosang mano seleng bodol rok tini nislai bisi saitam khaksa sakango Kristo bisini saisa khaksa sakango misor hani seleng bodol kotorma dolsa khari yogui phaibai samai tangjak hawo kaitor bai samai tangui o hanornai hni kanan hanornai hni nai sajak mani aha bukhak ongkhori thanglai mani koktumano jeng o bijabo mano jeng o bijabo nugnai bahakhe o seleng bosangrok satokjak bahakhe o seleng bosangrokno kaitor kharyokha o seleng bosangrok bengni phai aborokno no jeng o bijabo mannai tei o seleng bosangrokno mathangna baginai borok khoroksa basamani tuyo kosogroi rohorjaknai jarai khoroksano khosai narukjagui bubagrani nogono bubagrani busla hekhe tori logoi srengui bubagrasi chanani jorao bo sakno kubun dofani seleng dofani borok nei saimanai boni dofana khanangna thangui noyung mani rkhlai rohorjak mani khari mathangmani koktumarok oro chang manai aboni bagini buskani pandarogo norok o koktumarokno khananani bagai tongbai janai hnei ang khatungu chengtai tamnu khmalai o chraisa tuyo kokhlai rohorjaknai borok torui logoi seleng dofani borok nei saimanai bo boni borokno khanangna thangui nai phan bai boni borokno phiokna thangui manlia ngui khari ma thangui lokhe kubun hawo median hawo khari tongipro osai ni busajak bai kaijagui nukhung hukhung khai tongipro sinai hasugo kaitor bai malai mani koktuma singoro manai bufango hor nangi tongo mera marak tatui hathai sakao hasuk sakao nuk samabai kasai thangka phiaba a hor bufangno khasi khamya abono naina thangino aborok aro kaitor bai kok sajago nangse
ani seleng rokno phiokna bagi mathangnai hini hanjak mane koktuma oro chang mannai ani borok rok misor hao seleng engei satok jagei komor sogei thangnani nai tonglayo ang borokni bosu bosong yaphang Abrahamni kaitor Isaakni kaitor Jakobni kaitor ang borokni kamani khorang chukna ha ani haya buskango ani haya jora borokni chiri mokhro ke kablai jamani khorang sokphaimani bagai chubana hanai ang phayo nang thangdi borokno phiogui tobodi hanai sajak mane koktuma oro chang mano bani yagolokhe chang nugnai asuk bobagra kotor mani thani otiyo kosokrui hojengnai cherai kaitor bai malainai dagi jagnai borok thanginai ulo wanama singsa soidom kaichi khlaiyi mera tanai doglamo thui sarui thui phului haikhe thimani yakni phiokbai joto boni seleng dofano phiogui toiphimani koktuma singoro mannai haisimia kaitor borokno boroni buskango tijlang kotor mano ranrui hakung kerantui borokno kharui phiokmani akoktuma bo orono chang mannai khanai tongjabai nai khapani kising rok takhubu khurok odofa ulokhe thangte sinai hachugo bufang wo hor nangui tongphru thangui khulumnai te kaitor bai dage jangnai o seleng dofana tilang thangui aro sogikha arono kaitor bai dagi jagma kaichi dagi mung kotor kaichi yafar jago a dagi mung kotor kaichi no arono borok manayo ha sakao bororongni bagai dagi mung kaichi yafar mani abono mamlaisi sekang abo haikhe tongkhakhe bororok ma thangjak bai mannai ni dagi mani aborok arona chang mannai odofa ulokheno sumso khlaikha matai tagi ta khulumdi humase o seleng dofarok matai tagi khulum laikha aboni bai kaitor borokno a hasing panthorono thapla charana hanai naikha phiaba kaitoni selengsa a seleng dofani bokhrok bo tam khlaikha kaitoni thani hasuk sakao thangei surikha churigei nakar sankha dofani bagai kaitor saka ang o dofano thapla charai resinai nini bising tikhetei kaisa dofa katal snamai borokno se ang ani samai tangjak ha kanan hawo tilang thangsinai ni sapro a selengsa bokhrok kaitoni thani surio nang tumungno nini o bororongno oronio sokomoroi thapla charai renai hingkhe sekang ani bumung nini langmani bijapni ani bumung tanai khibigradi hanai samani kogrok orono chang mannai chang abo baino o yogmung bijapno khana lai tongphru belai khe wan suk tutui suri tutui chang khana layana o dofarok seleng dofarok boroni phaikha bahai tamungkha abono angkisa muito khlai rana musungo chang yaphango thangka kheno eden barini kokni simisi macheng lai thai klayo borokno kaitor adom no kaitor bono kosol khe takha kaitor kathar tino bobo kathar bo kathang tino bobo kathang bo kubui tino bobo kubui bo chungsa sa tino bobo chungsa sa khlaine tak mani abose kaitor khorai mani sima phang bothaino chagai
Soitan bai phamlok jagui chagui. Kaitor bai reklai rohor jago. Eden thaiblongni. Boni yagulo kheno borok bosong ero. Ermang जों nugo belai ke sitrai thangmabai no ani molokeno tuitor torui jottono bothari paibekha piaba kaitor noa bihi bosala khoroktham te bahanjak khoroktham no rungotoro dai narkha borokni busli phano ungsithang hni nai narkha tangi handi noa kaitorni buskango kaitorni mokolo bo kathar tongmani a belai sitra jorao phano sogui thangi tongma jora phano noa kaitorno khafuri mankha ni boni bisingti khei borok bosong ernani ni kaitor songi rekha afru kaitor tam khlaikha noa ni bisingti bo tei kaisa dofa katal asai rena ni wansukha kubukubui no jora sokpai kheno Abraham hnei ur hani borok no bo songi nakha hamung sinia matai atai koprome khulum naino nokhani saltal athukri rogno sap khulum naino je tongkrei hawanuk mani khulum naino bo songi nakha boniya gulokhe bono sakha nang kanan hawo thangdi abono nini bosong no angranai kusung bono basala aijak rakha aijak ni bisingtei jako phaikha boni bisingtei takhuk chiknei phaikha akhei misoro borok soglayo Joseph keba afro phalai horjak mani pharongni yagra yakte boni yaksu nginai hani bokhrok chai tongmajora amai khe kaitor o nukhungno mathangi narago borok jafro misor hawo thanglayo afro chasarara nangmani bagino borok ma thanglayo bang thajaya borok jo toy khorok sinichi sisoklai jawaro phiaba kaitor borokno belai gobang khe erakha bosong kotorma khlaikha aroniya aboni bagai jafro Joseph bakrikha bobagra Pharao sonok sekangni rok bakrikha phro kobun bobagra asai phro afrono o bororokno Abraham ni bosongno kaitoni chongjak borokni bosongno ahani bobagra rok sokomoroi khibina hnainai wansogo husogui khibinai tangi kaitor Abraham ni bisingti bosong katal dofa katal snamna nai hamale boni chongjak tongmani abono charana ni bagai borokno mathangna ni bagai khoroksa mathangnai sano rohona nangnai ab mathangnai sa bari kathani okti se asai phainai hanai kaitoni chongjak a chongjak no charana bagina bo borok khoroksa no chongui nao tei a borok ni bisingti no Abraham ni bisingti no dofa kaisa bo snamo a dofa no sokomana ni hnainai misor hani bobagraro saktharo khanakhe masi makiriu tamo segwana masungsako bahaki himale borok jafro aro misor hawo borok ermasing ersogoinai bangsogo afrokhena bobagra aroni Pharao botam nei kha hamale omorok ba ermang chini sai ernai khable borok jafro choba nanglayana afrokhe chini arini bukhak basagei chobao chungno mesenei kharifano thangmayo aboni bagai borokni bosat chala asai kheno sethari khibidi haninai komaje lomaje sorno dagai rekha bobagra asai kheno sethari khibidi laibumao omuti hai wanama singsa koktuma orono sijak mano
Cerai asai kheno chalakeno ke buthari khibidi. Jeng jefro subrai Jisu Kristo Bethlehem asayu. Apro Herod bahaino subrai Jisu Kristo no butharnani baginai sengkrak bodol dolsa rohorka. Tanghene bos cerai ba Jisung tongkhato saimalia. Hingkeba Bethlehem kami yung tei aro amsai ne asak kami kabang mani asak cerai kabang ma asai drop nisimi bisini jorani thung sap hogui ready hinene horjagai sengkra rok thangine phungai sesri kasang thang hogui kai phimani kok abo cheng mathai simani kothoma kaham no khanalai pro khanalai kha sap cerai simi sainai hok jana kok rok abo kisani de kong dongsi kirima sangsa samai kasamo keno orono sekang borok ni laibu mawo omono sekang Pharao o seleng sarok Israel dofarok ni busarok no asai kheno chalakeno ke sathari khibide buthari khibidi hake chalat kesi kring sitheng chala kring ke bosong bukrikha buri simi batam khaine borok bihik busa khlai na pebenta chala rona ke sa buthari khibine abono oro koktuma sang khananai Jeng naiba wana masangsa kogrok oronyos jeng nugo. Piaba subrai kaitor subrayung odopano kharyogo. Borono mathangnani bagi bo yak pholoka. Kaitor subasithang. Sumsaku plung sini berkhano kelang kakak sang marai Belai ke hambai kaitoni kok thai rok khnamani bagai agi oke Israel da phasong borok Egypt hawo buini seleng khatewi matong laimani buini hawo seleng khate tongmani no kaitor musini Tidulma bai khlaiui aroni phiogui toiphai phaikha smai tangjak hawo kaitor toiphai phaikha thik bohaina nono ano chungno bohaina agio chung tagjak matai khulomoi kabangma holong thai kotor no khulomoi kabangma wa kotor bu phang kotor no khulomoi tei kotor no khulomoi tong laimani ar jagao chung khaksang maya tong thokma maya mothangjak maya khlai tong laimani haifano chung kabangma rangri khibiwi aborok no chung khulomlai tongmani arni yakni Sobrai Jisu Kristo ni tidulma bising tui kaitor chungna arani yakni phiogui toiphai phaikha
हाके जों यक मुं मानलायखा जों ताबक मोथांजाक लायखा फियक जाक लायखा ताबक जों ओ पयत ख्लायबै कायतरनि नक थारक गोरोङै तंमानि आबनो चिने बाङै कानन हा अरनो जत्तनि साय तंथकगो अर फियक जाक खाकसांमा तंथकमा कोप्लंखे जों कायतर बाय तंनो जागै तंगो आबनि बागै कायतर बाय हालक काहाम नारगै तंदि सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयत ख्लायमा ताथाकदि जों तिनि आसन खानालायग्रा सिनाय बुस्कानि पान्डाव जों तैबो कायतरनि ककथाय काहाम रक खानालायबाना बेलाय बेलायखे हामबाय फायदि कायतरनो हामबाय रलायबाना सुरिनाय गसो तनाय चिना फा कायतरनो बेलायखे हामबाय निनि ककथाय रकनि बागै जोंबो सालसावो सुमसकनि सेलें खातेवै तंमानि जोंबो सालसावो हलंथाय कतर बोफां कतर वा कतर टी कतर तागजाक मताय रकनि सेलें खातेवै जों तंमानि आफा कायतरनो आरनि नों फियगै तैफायखा जिसु नि दैदुल मंबाय ख्लायबै कायतरनो बेलायखे हामबाय नों जोंनो फियक मानि बागै कायतर कांमा ताखो बुखो तंखो गाना गिनि बरक नबो फियक जाक मं रदि आफा हाखे निनि अक कानान हा मथा बिसिंगो बरक ब लेंला मं माननानि चोबादि नि थानि चिनि साकमां फला बेबागिया फरि सुरिमा जिसुनि बैसान आमेन बेलायखे हामबाय कायतरनि ककथाय रकनो खालो खानामानि बागै जों हायना हाय नरकनि फोन कल रक मिस कल रक ते ककतन रक नाइसिं तंफिनाय चिनि कुमा अंखा TWR India पोस्ट बॉक्स नंबर 55 आगरतला 799001 ते चिनी ईमेल एड्रेस अंखा kokbrokttv@radio882.com ते चिनी फोन नंबर अंके 8414859961 ते चिनी मिस कॉल नंबर अंके 0444908107 क्वांको क्लाइ मिस कॉल खाइनाय रकनी निकोमा ते बरकनी फोटो एबा मांगप्ली जों फनकनाय जों काहामखे गोबांखे मिस कल खाइबाय जादि बेलायखे हामबाय बुस्कानि पान्डा मालायलायसिनाय कायतर नननि नगद जत्तनो हामारि रवै तंसिथं हामबाय